Ronfler comme un sonneur. Ma parole, ton papa ronfle comme un sonneur. Qu'est-ce que ça veut dire, mamie? C'est une expression, ma chérie. Je vais te raconter une histoire. Tu vas comprendre. Il y a très longtemps de cela, encore plus longtemps que cela, plus longtemps encore. Voilà, nous y sommes. Les habitants d'un petit village avaient un énorme problème. Le matin, ils n'arrivaient pas à se réveiller. Il faut dire qu'à cette époque, le réveil matin n'avait pas été inventé. En fait, on ne savait jamais vraiment l'heure qu'il était. Les enfants arrivaient à n'importe quand à l'école, et les parents en retard à leur travail. Les villageois couraient pour rattraper le temps perdu, et ils étaient épuisés. Dans ce village, il y avait un beau clocher. Un jour, la petite Cléa eut une idée. Elle alla voir le maître d'école et lui dit: si quelqu'un sonnait la cloche quand le soleil se lève, son bruit nous réveillerait tous. Le maître réfléchit et trouva que c'était une très bonne idée. Le maître courut en parler au maire, qui courut en parler au jardinier du village. Ça vous dirait de sonner la cloche? Lui demanda-t-il. Si cela vous fait plaisir, pourquoi pas? Non, je veux dire tous les matins. De cette façon, tout le monde se réveillerait à l'heure. D'accord, mais à quelle heure? Eh bien, disons, quand le soleil se lève. Le jardinier accepta. Le soir, le jardinier installa une chaise dans le clocher et y veilla toute la nuit pour ne pas manquer le moment où le soleil se lèverait. Heureusement, un hibou lui tenait compagnie. Et pour rester réveillé, le jardinier lui raconta plein d'histoires qui commençaient toujours par « il était une fois ». Dès les premiers rayons du soleil apparus, il tira de toutes ses forces sur la corde qui actionnait la cloche. Et son tintement réveilla le village. Ce jour-là, les enfants arrivèrent en même temps à l'école. Le maître fut ravi, et le maire aussi. Le jardinier, lui, était bien fatigué. Il piqua du nez et s'endormit. Il se mit alors à ronfler, et comme il se trouvait tout en haut du clocher, son ronflement se répandit dans le village. Chacun se demandait d'où provenait cet étrange grondement. Plus tard, vers midi, l'estomac du jardinier se mit à gargouiller. Comme il n'avait pas envie de déjeuner tout seul, il eut l'idée de sonner la cloche. Puis il alla s'installer au pied du clocher et mangea, car il avait très faim. Les gens accoururent sur la place et voyant qu'il déjeunait, tout le monde le fit comme lui. Après ce bon repas, le jardinier se rendormit et se mit à ronfler très fort, encore plus fort, bien plus fort encore, voilà, comme ça. Alors chacun comprit d'où venait cet étrange grondement. Le jardinier ronflait si fort que cela fit bien rigoler les enfants. Le soleil déclinait dans le ciel. Alors le jardinier sonna encore la cloche. Les enfants rentrèrent de l'école et les parents de leur travail. Pour la première fois, la journée des villageois avait bien été organisée. Et tout le monde alla féliciter Cléa pour son idée. Le maire nomma officiellement le jardinier sonneur de cloches. Grâce à lui désormais, le village se lèverait et se coucherait à l'heure et plus personne serait fatigué sauf lui qui veillait toute la nuit avec son ami le hibou. Le matin, dès que les gens partaient travailler, le sonneur s'endormait profondément et il ronflait si fort que même le hibou ne trouva plus le sommeil. On entendait son ronflement dans tout le village, et cela faisait beaucoup rire les enfants, les grands aussi. Depuis ce jour, quand quelqu'un ronfle fort, on dit de lui
qu'il ronfle comme un sonneur. Et maintenant, tu sais pourquoi. Je comprends mieux maintenant. Ronfler comme un sonneur, c'est ronfler en faisant beaucoup de bruit, exactement comme le sonneur de cloche, si fatigué de cette histoire.